Hello, atu bantukin Chinland Club Au Thawng nih caan pek tein nan vun ka sawm caah nan cungah tampi kaa lawm ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Hi keimah kong hi tampi chim ding ka nei lo. 1988 in ralhrang hna nih kan ram ah hramhram in meithal hmang in aana an lak ruangah 88 in ramdang ah a lutmi ka si. Kachin ram ah kum thum ralthiamnak cawnnak ah ka rak i tel. Mah dih hnu cun kan ram ah kan kir i nihin ni tiang hi dothlennak lamthluan kum 33 chung ahhin rian a ṭuanmi ka si. Tulio te hi CNF chairman ṭavuan ka lak lio a si ti kha keimah kong tawi tein van i chim ka duh. I Chin Chinland Club Au Thawng nih caan saupi zarh fatin te kan miphun le kan ram kong nan aupinak cungah nan cungah tampi kan i lawm. Hi bantuk zan caan pek tein biaruahnak tuah le thawngthanh hi a fawi lo ngaingaimi a si. Sinain a herh tukmi a si fawn. Mah ca cun nan tuahmi cungah tampi ka lung aa lawm tiah nan cungah lunglawmhnak bia hmasa bik ah van chim ka duh. Chinland Club timi min a van i bunh caah Chinland Club hi kum 2000 le kum 10 in rak thawkmi a si. Atu ahcun ram 15 ah ṭha tein a dir cang. Kum khat ah US dollar 150 thawh in ram le miphun rianṭuannak ah kaa tel ve ko lai tiah a timi hna ram a dawmi nusalṭha pasalṭha hna an umnak an i funnak club a si. Kum hra chung, kum 11 chung biatak tein kan dothlennak ah thazaang a chuah i rian a ṭuantu club a si caah kan miphun a tundingtu club a si ti zong ti khawh a si. Kum 11 chung kum khat ah US dollar 150 in thawh ding tiah van timi kha kan hnu kum February thla in aa thawk i ralhrang hna nih a voi thumnak meithal hmang in aana an lak ṭhan caah cu Chinland Club i kum khat 150 timi kha Amyota lungchung i Yanpung National Security Fund ah van thlen a si. Thakhat ah rian a ṭuan khomi Chin miphun hna nih zakhat thaw ding in tiah van dirpi a si. Atu ah hin kan Chin miphun vialte ramleng a ummi vialte nih dothlennak kan tuahnak ah ralhrang kan donak ah thlakhat ah US dollar 100 rian a ṭuan khomi nih national duty kan ngei ti kha fiang tein a vun kan langhter chihmi a si caah i cu rian cu nihin ni ca zong hin van i khin hna usih law ti zong ka van i sawm chih hna. I atu thla hi dothlennak kan tuahnak kum 34 a tlinnak a si. March thla ni 20 ahcun kum 34 dothlennak kan tuahnak kum a tlin ni a si lai. Cucaah cun kha dothlennak kong he aa pehtlaimi kha tlawmte van langhter khawh ka van i zuam te lai. A luancia kum 34 ah khan kan Chin miphun hna nih kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan hmuh ṭhan khawh nakhnga tlukruannak a ummi federal ramkomh kan dir i vawleicung ah tutiang a ṭha bik system ti an ruahmi democracy kan ram a um khawhnak hnga ding caah hriamnam tlaih in ral kan rak thawh hmasa kha a rak si i kum 34 a si cang. Kum 34 chungah hin ram le miphun caah a nunnak a pemi hna hi minung 150 leng kan si cang. Minung pakhat i a nunnak cu zeitluk in dah a man a sun ti nan theih dihmi kan theih dihmi a si. An ngaihchun an nunnak a man a sung tukmi kha kan ram caah a pemi hna nusal ṭha pasal ṭha hna tuthla dothlennak thla hin upatnak sang bik kan in pek hna ti kha hmasa bik ah van langhter ka duh. Annih nih an nunnak thap i an tuahsernak sullam cu kan ram kha dirkamh a herh. Kan ram kha midang hna nih pen hna hlah seh, uk hna hlah seh, kan ram a si caah kanmah nih ngei u sih timi caah le nang le kei kan hmailei ah ṭhatnak deuh kan phanh khawhnak hnga ding caah an nunnak an thapmi si i zeitluk in dah a sunglawi. Hmailei ah hi hna nih an phahmi lam hi kan zulh dingmi le thazaang ah kan i lak dingmi cu a si ti kha van langhter ka duh rih. Tulio caan i vawleicung a lar ngaingaimi cu Ukraine le Russia kong a si. Russia cu a thazaang a ṭhawng i Ukraine cu amah nak i a thazaang ṭhawng lo ngaimi a si ko natein Russia nih a luhhnawh i hramhram in a ram kha lak a timh tikah Ukraine mipi hna kum 18 i kum 60 karlak a simi vialte hriam kan i tlaih dih lai e ti an ti i an zapi tein nu le ngakchia tel lo silole nu si ahcun rian a ṭuan aa tlaih kho vemi tlaih a duh vemi a si ahcun kum 18 i kum 60 karlak kha atu hi hriam an i tlaih hna i an ram kha kilven cuahmah an si. Cucaah cun kannih zong nih Russia nih Ukraine a luhhnawh bantukin ralkap ralhrang hna nih miphunpi ruahnak a ngeimi hna nih kan Chinland kha a rak kan luhhnawh i a rak kan tuk ve caah kan ram dirkamh dingin kan zapi tein ṭuanvo kan ngei i kannih zong anmah bantukin kan i tim ve hau ti kha hika hin van langhter chap ka duh. Kan miphun hna nih kan ti khawhmi lam paoh in kan ngaihchiah, kan thazaang, kan ruahnak zapi tein kan ram dirkamh hna usih ti zong ka van i sawm hna. I dothlennak kum 34 kan tuahnak caan chung vialte ah a rak i telmi hna kan mipi vialte cat lo tein thla kan campiakmi hna kan Khrihfabu vialte, cawlcanghnak ah aa telmi mino vialte, mipi vialte le ramdang in phaisa thazaang, ngaihchiah thazaang in a ṭangmi kan miphun vialte kan lung aa lawm tuk hringhran ti kha hika hin van langhter ka duh. Kan hnulei thlaruk ah khan ralhrang hna nih Anortha operation an ti i Anortha sisinyi pakhat an tuah i a dang state dang le division dang cu ka chim lai lo, kan Chin land chungah, kan Chin ram chungah ral an rak kan hranh. Ral tuk an rak thok. An thok hlan tein an tuah tami cu kan ram ah internet vialte an kan chahpiak dih. Zeihmanh vawleicung he pehtlaihnak ngei kho hna hlah seh. Burma ram a dang vialte he pehtlaihnak ngei kho hna hlah seh. Myone pakhat le pakhat, hmunkhat le hmunkhat kha pehtlaihnak ngei kho hna hlah seh tiin an chah i mah lak i hin ceilak in voi hna usih, tu hna usih, tei hna usih ti kha an rak i timhmi cu a si. Kan hnulei zarhkhat chungah Falam le Hakha karlak ah a rami ralhrang hna cu Chin pasalṭha hna nih nusalṭha hna nih lampi an rak or hna i voi tampi kahnak a chuak ti cu nan zapi tein nan theih dihmi a si. Mah motorka chungah khan motorka 30 dengmang chungah khan hriamnam a phunphun an phorh. An eidin dingmi vialte thilri vialte an phorh dih i kan ram ah sisin operation nganpi tuah ding in an i timhtuahnak a si. Ralkap zahnih nih cucu an cong i Kalaymyo lei in Hakha nihin ah an luhmi kha si. U le nau hna kanmah doh ding, kanmah kah ding ah a rami an si. Thlanglei in atu sitcawng tit an ti i Sabawng tein razua in aika lei in a rak kaimi sitcawng pakhat an um i atu naite atu kan chim hlan te bak khan thawngpang van kan thanh i Sabawng te vai Lailenpi lei an phan cang ti khan van ka chim. Mah zong cu thlanglei in ral a kan hranh hrawngmi operation tuah ding a rami hrawh a kan timmi ralhrang hna an si. A rauh hlan ah Tuhnu zarhkhat zarhhnih chungah Mungyua in Anomyo Tainsit ṭhan cho in motorka 70 le tanchekka pahnih nih a rak zulh hna lai i ralkap zahnih nih lungchung in lak lai i cucu Mungyua in Mindat lei Matupi ah a rak kai dingmi sitcawng zong an um rih. Cu zong cu thlanglei in chaklei ah. chaklei in thlanglei ah dohnak vialte tuah in operation pakhat tangah a ummi a cawlcang dingmi lawng te an si. A kan hrawkhraltu ding, kan ram a kan cuhtu hna cawlcanghnak a si ti kha van langhter ka duh. Atu hin kan ram chungah battalion ummi kip ah minung an i chap i a tlawm bik 300 in minung an chap liopi si. Chimian tayin an ti hna i cu hna zong cu an rak thlah hna lai i a cheu an phan cang i kha hna nih khan kan Chin ram vialte kha dohnak an kan tuah lai. Hi cucu kan ram chung i atu lio te i ralhrang hna nih an i timhmi le an tuah cuahmahmi a si. Ukraine nih cun Russia ralkap pawl an lut i an ngeihmi hriamnam nih tlaih hi kan ram si rak lut hlah u, nawlngeihnak kan ngeihnak ram si tiah an kilven bantukin kan Chinland zong kan Chinram zong Chin mipi hna nih ralhrang hrimhrim rak lut hlah u, hi nan hmunhma si lo tiah hriamnam kan ngeihmi vialte tlaih in ramleng ummi zong nih kan thazaang vialte chuah in hi ralhrang hi kan kham hna, kan do hna caan a si. U le nau hna, atu i ralhrang hna nih zei ko khi dah atu ah hin biuha an hman. Zei ko khi dah an kalpi lio si ti kha tlawmpal te van langhter ka duh. A bik in an tuahmi an biuha cu mipi nih ṭih hna seh. Chin kan si caah Chin miphun nih ralkap hi rak kan ṭih hna seh law cu an kan ṭihnak tang ahcun kan nawl zul hna seh, an khuk i bil hna seh law cuticun uk hna u sih ti kha ralkap nih biuha an i tlaihmi si. Ca cu kha bantuk ṭih khawhnak ding hnga caah tuahsernak vialte kha ralkap nih an i thim dih. Minung an kan thah, an zei poi lo. An kan tlaih thong, an kan thlah, an kan hrem, an zei poi lo. Kan khua, kan inn ṭhaṭha an kan khanghpiak, an zei poi lo. Kan thil vialte an kan fir dih, an zei poi lo. Kan satil vialte an tha dih, an zei poi lo. An zei poimi pakhat hmanh um lo. Ṭihnak, phannak ngei hna sehlaw hi hna uk kho hna usih ti cu pei an i timh le cu. Cucaah cun kha bantuk kha hmailei zongah an tuah cuahmah lai ti kha fiang tein thei hna usih ti ka duh. Kan hnu lei ah voikhat ka chim bal cang nain a biapi tlawmpal te ka van chim ṭhan dingmi cu kan ram chung ah hin zei bantuk system dah an van hman ti cun phiat le phiat timi hi phunli hi ka hrawhpiak hna lai i ka tei hna lai timi timhlamhnak he an rak lut. Pakhat cu communication Kawl holh cun tarin satui ne tarin sisim mu phiat chin ti. Thawngpang i theih kho lo dingin hmasa bik ah tuah kha phiat le phiat ah hmasa bik i an i timmi si. Kan internet line vialte an phiat dihmi, kan phone line vialte zong an ngeih dih atu hin. Zeidah an i chawn, zeidah an i chim timi vialte an ngeih dih kha kan phone line vialte zong kha neh hnu ahcun a herh ning in an kan hrawhpiak te lai. A rauh hlan ah hmapung ṭin lo in khualtlawng khawh lo ti kha an van ti lai i kan khualtlawnnak kha zalong tein kal khawh lo ding in an van kan tuah te lai. I cucu satui he aa pehtlaimi a biapi ngaimi a si. A pahnihnak ah phiat le phiat i a pahnihnak a biapi ngai ti an ruahmi cu Kawl holh in zeikha nih a ṭhopanmi ah phiat ṭo chin ti si. Kan ei dingmi le a herhmi vialte kha an kan hrawhpiak lai, phan kho lo ding an kan tuahpiak lai. Atu ah kan theihmi cu sah le lung an ti. Sah le lung ti cu sah leng timi khi si Kawl holh cun sansa si satui ti si. Sah leng pali aa telmi word pawl kha kan chah lai. Chiti, facang, cite, cun thawngpang i theih lonak vialte kha kan chah lai ti kha an i timhmi si. Cun thlanglei in Kalaymyo lei in maw Pakukhu lei in maw khin thlanglei paoh i a kaimi vialte kha hi hnu tlawmpal ah an phih cuahmah lai. Kan khua, kan inn vialte kha um kho lo ding in kan tuah lai i a cheu cu an khangh lai. Tunai ka chimmi thlanglei sitcawng ci a rak kaimi hna order an pekmi hna nan hmuhmi nan kah hna lai i nan hmuhmi khua inn nan khang lai ti kha an order ah aa tel chih. An hmuhmi facang maw, eiding maw a um a si ahcun khakha an hrawh dih te lai. Thilri kan i pekchanh khawh lo ding caah kan hmanmi motorka a si ah cun motorcycle a si ah ṭha tein an check dih lai i hman kho lo ding in le hman ngam lo ding in kan tuah lai. Cucu a pahnihnak i yeikha le a ṭhopan pawl he aa pehtlai in ralhrang hna nih cha an timhmi si. A pathumnak cu ralkap lut kho lo ding in tlangvei ah cawlcanghnak tuahnak ah mino pawl tel kho lo ding in cucu an tuah te lai. Cu tuahnak ding caah a ṭha bikmi cu khua mino um ngam lo ding in le khua pawl um loin hmunkhat ah minung vialte kha i buttermi system kha an run bunh te lai. Cucu a kal cuahmahmi si. Asilole kan ram chungah um kho loin ramdang ah chuak hna seh timi ramdang chuahternak kha khakha an van tuah tuah cuahmah lai dingmi cu si. A palinak i phiat le phiat i an i timmi cu zeitindah an phaisa vialte hi a lut chuak um kho lo ding in kan control lai ti kha a si. Cacun ramleng kan kuatmi phaisa siseh, ramchung kan hmuhmi phaisa siseh, fawi bai tein chuak kho lo ding le kal kho lo ding kha ralhrang nih an i timhmi cu si. Dothlennak a tuahmi hna le a cawlcangmi hna nih vunngui income an ngeih khawh lonak hnga ding caah anai i ri te hna i sakhan thar an van tuah hnek i nizan ti nih an i kahnak sullam zong kha kha bantuk i an hmuh kan hmuh dingmi vialte zalong te an hmuh khawh lo ding le hmuh lo thai ding kha an i timhmi si caah cucu ralhrang hna nih tu lio te i an hmanmi piu kha a si. Le nau hna cucaah cun kan i ralrin a hau. Mah bantuk an tuahmi kha theih bu tein zeitindah kan hrial lai i zeitindah hi kan lonh khawh lai i hi ralhrang hna zeitindah kan dohnak hin thazaang ṭhawng ngai kan kal khawh lai ti kha kan ruah khawh nakhnga ding caah tlawmpal te ka van langhtermi si. Kan hnulei March thla ni hnih ah khan ralhrang bawizik nih thawngpang a van thanh i tuhnu thla chung December thla kum 2000 le kum 20 le kum hnih tiang kahngolnak ka tuah lai i biaruahnak tlangcung hriamtlai pawl he biaruahnak kan thok lai ti kha a van chim. Kan hnulei thlaruk ah khan kha bantuk bia kha an rak chim cang. Thlaruk chung kahngolnak ka tuah lai i tlangcung hriamtlai pawl he kan i chawn hna lai ti kha a chim. A chim le cangka tein internet line vialte an kan phiat dih i satui vialte an kan phiat dih i atu honor tha sisi a luh kha si. Cucaah cun atu zong kha thla chung kha kahngolnak ka tuah lai i December thla 2020 tiang i pehtlaihnak le khi khi ramkhel biaruahnak kan tuah lai timi kha a van chim ṭhanmi nih zeidah a sawh ti si cun hmun tampi ah kha bantuk khan kahngolnak tuah khawh ding kha a van i zuam lai i hmun hmun khat kha sisi i operation nganpi a tuah lai tinak si. A chim i a chim a chim liopi ah atu lio a cang cuahmahmi atu nih a cunglei ka rak langhtermi kha sisi caah ralkap a tomtom rak thlah hna. Hriamnam a tomtom in a rak kuat. Yekha a tomtom in a rak ratpi. Tancheka ka he motor ka he an rak kan luh hnawhmi kha si. Cucu a hman tawnmi a thar ti lomi a hlunpi a biuha a si ti kha hika hin van chim ka duh. Cucaah cun sisi nganpi an rak luhpi lai, an rak kan kah lai ti kha kha nih khan a langhter. Kahngolnak cu kan tuah cang i ramkhel biaruahnak zong kum hra chung kan rak ngei cang i ralkap nih ramthlennak ding caah zeihmanh ruahmi a ngei lo. Kum 2000 le kum 8 uknak kha rak uknak phunghram kha fehter i anmah nih zungzal in kan ram uk ding le anmah tangah kan miphun vialte chiah dih ding kha an i timhmi si. Mah lo cu zeihmanh aa cin dan ngei lo. Cucaah cu kan hmunhma ah siseh, Karenni zong ah siseh, Sagaing le Magway ah tu sisi nganpi tuah ding in an i tim cuahmah. Cu an i timh cuahmah mi zong cu atu ka chimmi kha kanmah ram te lawng ka van chimmi si tampi chim ding a um. Cucaah cun raltuk ding in kan miphun nih kan i timh a hau. Kum khat chung ral kan tu ṭi cang i zeitluk in dah kan lung aa rual i ralhrang pawl zeitluk in dah kan hrawh khawh hna ti kha kan zapi nih kan theih dih. Kha bantuk lungrualnak kha a ra lai dingmi caan chung vialte ah kan ngeih rih hau. Ralhrang hna kha an hram in bong i sit ana sin timi ana sin um khawh lonak tiang a um ti lo tiang kha kan rian cu a si. Hi hna an um chung paoh ṭhatnak lei kan pan lai lo. Hi hna an um chung paoh kan ram kha kanmah nih kan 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 uk kho lai lo i nawl zong kan ngeih fawn lai lo caah kha ana sin pawl kha doh hrimhrim ding in i tim hna usih law fakpi in hmai ah nor ding in timhlamnak ngei usih tiah ka van in forh duh hna. Le nau hna kum 34 tlinnak dothlennak thla a si caah zei ruang ah dah ral kan doh timi kha a tawi tein theih a herh rua tiah ka ruah. Zei ruang ah dah ral kan doh? Anan ting ruah ral kan doh. Khakha lawng khan a za lo. Zei ruang bik ah ral kan doh ti kha a tawi tein van chim ka duh. Kum 2008 ramuknak phunghram i nih-dan ah a hramthawknak i an ṭialmi ah zeitindah an ṭial ti si cun Burma ram chung i a ummi miphun vialte hi a hlan tein lungrual tein a rak umṭimi kan si. A chocha ana timi sovereign power a ngeimi ram ah cu hna nih cun kan van dirhmi si cu ram cu khakha chung a ummi miphun hna nih kan van dirhmi si tiah an ti. A hlan tein a rak umṭimi miphun hna kan si i kan i dang lo, phunkhat kan si tinak si. Cucu ralhrang hna nih le nihin ni tiang kum 60 chung a kan ukmi hna miphunpi ruahnak ngeimi hna nih ramdang a simi le miphun dang a simi hna kha dolh an kan tinhekmi a biapi ngaimi a si. Kum 2015 Defense White Paper ah pakhat te lawng ka chim lai i Doh Tawan a yi tung pa. Doh Tawan yi tung pa cu nan theih cia bantukin Pirong sum a piu kuai i Dainta silung i um a piu kuai i a chocha ana titan khai i me yi ti si. Mah cu a rawh khawh lonak hnga ding ca a bik in kan kan dirkam lai ti kha ralkap nih an i timhmi si. Defense mission an van ngei i defense mission ahcun Burma ram i ramkhel rian kong ah Amyota naingai usawng hmuh khan kan an ti ko i ramkhel rian a hruaitu ah hin ralkap hi hmasa bik kan si lai, a biapi bikmi kan si lai, kanmah nih kan uk lai ti kha an i tlaihmi an mission ngan bik si. An mission a changtu ah kum 2008 ram phunghram kha fek dingin fekfuan dingin kan tlaih lai ti kha ralhrang hna nih defense mission kakui mission ah fek tein an i tlaihmi si. Kum 2018 kum 2018 October thla ni 15 ah Naypyidaw ah cozah rian a ngeitu pawl le Hluttaw rian a ngeitu pawl le ralkap lei lutlai pawl le tlangcung hriamtlai pahra i lutlai pawl meeting kan tuahnak ah atu i ralhrang hna a hruaitu Min Aung Hlaing nih a chimmi cu a hlan Mirang chan hlan ah atu i a ummi Burma ram chung ummi miphun vialte khi hmunkhat te a rak ummi kan si, ram ram khat a rak dirh timi kan si tiah a ti. Ca cu a cunglei i ka chimmi vialte kha practical ah a palhmi a si. Miphun kha dolh an kan timhmi le kan ram kha anmah kuttang ah chiah an timh ruangah cuticun tuanbia a hmaan lomi, tuanbia a palhmi kha kum 60 chung kan lungthin chungah an von kan luhter. Mino hna nih cun tampi cu kong cu kan thei lo men lai. Tuanbia a palhmi a si, a hmaan lomi a si. Cutin cun ram kha an kan lakpiak i an kan chuhhnenmi si kan ram kha ti kha kan lungthin chungah fian ding ah ka duh. A taktak ahcun Panglong Agreement in ram kan rak dir i Panglong Agreement hlan ah 1947 hlan ah mah tein ram a ngeimi le miphun phun khat kan si hna. Ram ram li miphun phun li kan i fonh hna i Dirhmun khahnak, temco khahnak, democracy right vialte kan ngei ti hna lai i kanmah le ram cio kha kanmah te kan uk lai, kanmah le ram cio ah kanmah te nawl kan ngei lai timi hnatlaknak in ram kha kan rak dirhmi a si. Mah caan cucu a tlam a tlin hlan lo nihin ni kan dothlennak kha kan ngol lo ding a si lai. U le nau hna, a naite kan hnulei thla ah khan kan hnulei thla ah khan Tlangcung hriamtlai vialte NUG cozah, NUCC timi Consultative Council le civil society ummi miphun vialte le atu i General Strike Committee aa telmi vialte mipi hna tel in People Assembly tuah a si. Cu nih cun Federal Democracy Premium timi Federal Democracy Charter pakhat kha fehter a si. Maka chung kan fehtermi kha Panglong Agreement nih a duhmi ciah kha cuka zawn cun an van ṭial. A thawknak ni dan ah primal ah zeitindah an ṭial ti si cun a hlan tein mah te zalong te a rak ummi hna ram hna kha luatlei i independent hmuh ding caah hmunkhat te ah ram dirṭi dingin a rak i zuammi an si, a ti. Kawl holh cun သမိုင်းစဉ်ဆက် သီးခြားလွတ်လပ်စွာနေထိုင်ခဲ့ကြသော တိုင်းရင်းသားလူမျိုးများသည် a ti. A hlan ah amah tein rak dirmi, zalong tein a ummi, luatnak a ngeimi ram a ngeimi hna kha Pyithawngsu pakhat dirh dingah an rak i zuam tiah cuka cun aa ṭial. Makha tuanbia hmaan cu a si. A pahnihnak ah a principle ah an van ṭial chihmi cu kha ram a dirṭimi hna ram ramli kha hmunkhat te ah ram ram khat ah kan van fun lai kan ti le cangka tein cu ramli dirhmun cun pine level ah a phun pine level ah kan hun phak tikah cu pine nih cun a chocha ana timi sovereignty power kha a ngei lai tiah principle ah cuka federal democracy charter cun aa ṭial. Cucu a za lawngmi miphun, ram a ngeimi miphun sinak in ramkomh a dirhmi hna i kan dirhmun ah a biapi ngaimi a si. Cucu nihin ni caan ah kan i tlaihmi a si. Kan dirh laimi federal ramkomh hi dirhmun khaan ah a ngei lai, mah tein khuakhan la relnak nawl ngei lai. Cuka zawn i aa telmi pine vialte kha ramkhel rian ah miphun ah hmun aa lomi a sintan an ngei dih lai ti kha cuka principle zong aa ṭial. Cucaah cun u le nau hna, kan ram hi kanmah tein kan i uk lai i kanmah tein nawl kan ngeih hlan lo nihin ni caan kan dothlennak hi ngol ding a ṭha lomi, chiahtak ding a ṭha lomi si. Dothlennak kan tuahnak a sullam cu kan ram kha kanmah tein i uk ding caah kan miphun nih zalong tein kan ram ah kan nun khawhnak hnga ding caah dothlennak kan tuahmi a si. Cucaah cun kum 30 le kum li a tlin thla dothlennak thla hin zei set dah kan doh timi kha tuzaan caan ah u le nau hna sinah ka van chuahpimi hi a si. A hnu bik ah ka van chim duhmi cu hi kan ram an rak kan tuk cuahmahmi ralhrang nih an van kan nam cuahmahmi kan ram ṭha tein kan dirkamh khawhnak hnga ding caah cun kan tuahser dingmi tampi lakah a biapi bikmi cu mino hna le ral a tu khomi vialte hi ralhrang pawl tuk ding ah hin hriamnam tlaih in kan i thawh dih a hau. Ral a tu khomi vialte hriamnam tlaih in kan i thawh dih i cu rian cu kan ṭuan dih hna hau. Atu lio caan ah a herh bik rian cu cucu si. Ramchung a ummi mipi vialte, ramchung ah a ummi cawlcanghnak ah hriamtlaih in cawlcanghnak kan tuahnak ah a herhmi hriam le nam, thawngpang, ei le din, security, a herhmi vialte ṭuanvo nan ngei ti kha hika hin van chim ka duh. Cu ṭuanvo cu mipi hna ramchung um hna nih kan phorh ve dingmi ṭuanvo a si. Ramleng a ummi Chin miphun hna nizan ah ka thawh cang i nihin ah thawh hau ti lo tiah kan ti a si cun kan rianṭuanmi aa pe lai lo. Nizan ah ṭuanvo na ngei i nizan ah ram le miphun ca naa thawh i nizan ah rian na ṭuan bantukin nihin ah ṭuan hau. Nihin kan ṭuanmi nih a phi chuak lakin kan kal khawh rih lo a si cun thaizing zong ah kan ṭuan rih hau i aa peh tein ralhrang hna kan tei hlan lo. Ralhrang hna kan ram in kan chuah khawh hna hlan lo cu rian cu i khin ding in ṭuanvo na ngei. Rian a ṭuan khomi vialte nih thlakhat ah zakhat kan khawh lengah kan pek khawhmi thazaang paoh kha chuah in kan ram dirkam ding in na thazaang chuah rih ko. Cu nih cun kan ram luatnak a phakter lai. Biaknak lei i rianṭuanmi upa hna, kan pastor te hna, Khrihfabu hna, hi kan dothlennak hin thazaang tampi nan rak chuah cang bantukin kan Pathian zalong tein kan biak khawh nakhnga le Hmailei ah kha kan Pathian kong, kan biaknak kong ṭha te i kan hawile sin kan chim khawhnak hnga ding caah, zalong tein kan cawlcangh khawhnak hnga ding caah, kan miphun luatnak kan phak khawhnak hnga ding caah fakpi in thazaang van chuah rih ko u. Cu nih cun kan ram luatnak an phakter lai, kan miphun zalonnak ah kan phakter lai tiah chim buin ka bia ka dongter lai. Chinland Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Chin miphun hna kan cawlcanghnak Pathian nih lam rak kan hruai hram seh tiah saduh ka that, thla ka cam. Ka lawm. Siseh ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Ia tampi zong in bia ṭhaṭha vun kan ruah rih lai ca khan a dongh tiang na kan telpi nak lai hika hmun in rak in sawm ṭhan kan duh hna i ani cu tampi bia kan vun hal ko lai ca khan te hika hin a kan telpi ve mi kan pa le zong kha ready tein rak um law a karlak tete ah khan biachimnak caan khan an vun ngei ve lai i hika hin Pu Duh Cung in khan kan vun thok le amah nih khan a siaherhmi te kha vun kan chim la mah a dih in khan Pu Zing Cung sinah khan biahalnak kha kan vun pe ṭhan te la. Cun sinah khan biahalnak kan vun vun pe ka duhmi cu ti atu tiang ah hin ta zei tiang dah kan lak khawh cang ti kanmah kan ralkap CNA, CNF cun CDF zong nih hin atu tiang ah hin zei tiang dah kan lak khawh cang cun kan ralkap thazaang zong hi ta zeidah lawh cu lengah ralhrang an thazaang hrimhrim zong hi ta zeidah lawh atu tiang ah hin timi te kha ma cun naite ah a lar ngaimi video cu ti Hakha ralkap Hakha peng an i kahnak i bom an thlakmi video te kha atu lio cun a linsa bakmi a lar taktakmi khi si ti mah kong hrawnghrang te zong kha update tuah um khan cun mah pawl te kha vun kan share ta law. Hello. Oh, hello. Oh, no, fiang maw? A fiang, a fiang. Hello. Hello, ka lawm e, ka lawm. Atu lio caan CNA le CNF, CDF cawlcanghnak he aa pehtlai na von kal ca ka lawm. Cun ralhrang hna i an dirhmun zong na von ka hal i ka lawm. I Spring Revolution aa thawk February thla in nihin ni tiang kum khat a si cang i kum khat chungah hriamnam aa tlaih in ral a doh hmasa bik miphun ah NUG President nih a nai i kum 74 Chin National Day ah khan thangṭhatnak bia a chim. Hi dothlennak Spring Revolution ah hmasa bik i thazaang a chuahmi hriamnam i tlaih in a kapmi kha Chin miphun kan si. NUG kha hmasa bik ah dir a dirkamh i rian a ṭuanpimi kha Chin miphun kan si. Nihin ni tiang fekfuan tein hriam aa tlaih i ral a tumi hi Chin miphun kan si. A dang miphun hnih khat zong an tu ve ko natein aa pehtlai tein rian a ṭuanmi, a cawlcangmi Chin miphun kan si. CNA a ṭhang cuahmah. Zei ruangah ti cun mipi thazaang chuahnak a um caah a si. Kan hriamnam aa chap cuahmah. Zei ruangah mipi nih thazaang nan chuah caah a si. CDF a khua kip a um, a peng kip a um, a myone kip a um. Mah CDF vialte thazaang chawn dingah a khua in siseh, a peng a tlang siseh, thazaang nan chuah caah a si. A pikpak in rianṭuan ding le raltuk ding a ṭhat lo caah CJDC ah Chinland Joint Defense Committee ah i-fun a si hmunkhat te ah ral do ṭi a si. I a milu in cun kan tam ngaingai khi thonghra leng thonghlei nga hrawng zong kan phan lai cu nak zong kan tam deuh lai. Asinain cu nak cun tam khomi kan si tam deuh chin kha kan i zuam a hau. Atu nai ka chim bia bangin Ukraine hna cu kum 18 in kum 16 karlak pa paohpaoh nu ria khi aa thawh khomi paohpaoh i thawh in raltuk dingah an i ti bantukin kan miphun zong ral kan thawh lio si a biapi tukmi caan kan si caah kan miphun in ral kan thawh hau ti kha hika hin van chim ka duh. Khuate dah khuapi dah ti lo cun khuate tam deuh cu CNA, CDF i control nak tangah a um cang ti kha hika hin van langhter ka duh fawn. Khuate ah tampi an um kho ti lo. Sakhan hnih khat an ngeihmi a tangmi um lai. Sinain khuate ah an vak ngam ti lo, an vak kho ti lo. Sitcawng in voikhat te an rat i an kir dah ti lo cun uknak kha an la kho ti lo, nawlngeihnak an la kho ti lo. lo. Cucaah cu vialte cu mipi nawlngeihnak tangah a um cang ti kha hi kan van langhter ka duh fawn. Khuapi cu anmah kut tang um rih, sinain khuapi zong lak kan i tim ṭhiamṭhiam lai. Kan ram in ralhrang hna kha kan dawi hna ding kha kan rian a si ti kha hika hin a tawinak ah von langhter ka duh. Pahnihnak ah ralhrang pawl i dirhmun a von ka hal ca kaa lawm. Ralhrang pawl hi an ṭhawng tuk i an ngan tuk i an lian ngan tuk i khi meithal ṭha ṭha an ngei i Air Force an ngei, Navy an ngei i cucaah kan tei hna lai lo ti kha mi tam u nih kan von ruahmi si. Asinain cucu nihin ni caan ah a hmaan ti lo. Ralhrang hna i ral a tu khomi hi tingkhat leng bak an um lai tiah hohmanh nih zumh a si ti lo. Zeicahtiah cun an battalion ah minung zat an um. Cun Taisithan ah chuah ah zeizat an um, tam ah zeizat an um timi vialte kan thei dih. Nikum lawnglawng ah kum khat chungah NUG nih announce a tuahnak ah thong riat hrawng a thimi an um i thong thum hrawng kha hma a pumi an um. Mipi sin i lei ah rak i fonhmi CDM a tuahmi ralkap hna hi thong hnih le zahnih leng an um. Amah tein a loralmi le khi, khi ralkap an thimi tam taktak an um rih. Cucaah cun net chungin an hmuh lengmang bantukin cheu nga cheu khat kum khat chungah an riral timi kha a hmaanmi a si. Kum khat chungah cheu nga cheu khat a riralmi ralkap bu an si. A hlan ahcun Kawl miphun tampi million 35 hrawng Burma ram ah a ummi hna Kawlmi nih backup an tuah. Backup ka ti tikah an bawmh. Ralkap a lutmi kha khana khan tam. Ralbawi a lutmi kha khana khan tam. Rawl ei din ka le a dangdang a herhmi a pemi hna kan tam. Tax a pemi kha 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 khan an tam i nihin ni ahcun khana vialte zong nih khan an doh cang. Kawl mipi nih an doh cang i Burma ram chungah milu tam bik simi miphun Kawl nih an rem ti hna lo, an doh tik hna ah ralkap lut ding an um ti lo. Ralbawi hmanh a lut ding an um ti lo. Cu dirhmun cu atu i ralhrang hna hi cu dirhmun an phan ti kha hika an van chim ka duh. A pathumnak a biapi ngaimi cu zei ruang ah dah ral kan tuk ti kha ralkap nih a phi in kawl in hmu ti lo. Ka ram dawt ruangah tiah le u le nau he kan i kap fawn. Ka miphun dawt ruangah ti le u le nau he kan i kap fawn. Zei ram hmanh he kan buai lo. U le nau he kan i kah tikah ram le miphun caah hihi kan ṭuanmi si lo ti kan i fiang tuk. Aho caah Min Aung Hlaing caah, aho caah Su Win caah, aho caah Kawl ralhrang hna caah anmah an rum khawhnak hnga ding caah rian kan ṭuan an ti. Ral an tuk tikah kha bantuk ruahnak he khan ral an tu i ral an tei ti lo. Ral tuk an moral a rawh bik caan si. Raltuknak ding caah cun kan chim lengmang hriamnam nak ah lungthin biapi deuh kan timi lungthin in aa tumi si caah kha tuknak lungthin in cun tam tuk khi kan tei hna. An lungthin chung raltuknak um lo tikah khoika poah an sung. Chikkhat te ka khan an i surrender colh. An hriamnam an tlik tak colh. Ca cu kan hawile hna tlangcung hriamtlai bu hna nih an ti bantuk khan Tainmu level, Dutiya Buhuci level te hna fawi tuk in kan thah khawhmi hna cu a um bal lomi tuanbia um bal lomi si an ti. Ca cun a ra lai dingmi caan chungah hi nak hin tli deuh rih lai. A ra lai dingmi caan chungah hi nak hin rawk deuh rih lai. Cucu rawhralnak ah ralkap hi an panh cuahmah. An ṭhawng tuk ti maw kan miphun lungthin chungah um, um citcet lai seh. Um citcet hlah seh. An ṭhawng nai seh lo. A ṭhawng deuhmi cu kanmah kan si. A ṭhawng deuhmi cu Chin miphun kan si. Cu nih cun teinak ah a kan phakpi lai ti kha hika in na biahalnak kha von leh ka duh ka lawm. Siseh ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk i comment zong kan vun ṭial bantuk in khan ti mipi nih khan zapi nih khan nan siaherhmi tete kha vun hal kha ngah na belte in khan kanmah lei tu in khan hal awk a ṭha le ṭha lo timi te kha kan vun zoh te le i cun a kan leh ciami a si ma kan hnu zarh khi hlan lio interview tuahnak pawl ah midang nih a kan leh ciami si ma si lo timi zong kha kan vun zoh te lai i nan duhmi paoh kha cu vun kan hal ko u timi te kha hika hin vun nolh chap ka duh i macun kan Zelle number te zong kha kan vun tial description tang zong khan kan vun tial i tangka hlut a duhmi nan um khan cun na vun kan hlut khawh ti zong kha vun chim ka duh i ti. Comment ah a vun kan halmi pa hnih kha ka vun pe hna le ka vun fonh hna le ti. Atu NUG nih hin hriamnam lei hin zeitluk in dah a kan bawmh khawh, hriamnam hi zeitluk in dah an chuahpi khawh timi kha kan hal. Macun pakhat deuh zong nih khan CNA CNF nih hin tah hriamnam hi kanmah tein kan i ser kho ma, kan i ser kho lo timi zong kha vun kan hal i a pahnih in khan ka vun fonh lawlaw i makha leh awk ṭhat khan cun vun kan let ta law. Elaw, kan i lawm. Hriamnam kong he aa pehtlaimi si detail cun cipciar deuh van chim ding ah aa lak lo ngai. I ka hi live i an thlahmi si tikah khan a leng ah a chuah tikah kan ral hna zong nih an rak ngaih lengmang i hika chung hin intelligence pei khi pawl nih khan zei bantuk dah kan ngah khawh lai ti kha an i zuam lengmang caah khan detail cu ka chim lai lo. Asinain khoika paoh in telephone le voi a dangdang email te hna i hel khawh si kan miphun hna sin i kan phaknak paoh ah zalong te biaruahnak paoh ah khan a detail khan kan chim lengmang mi si mah tik zong kan i ruah ṭhan hna lai. NUG nih hin hriamnam an chuahpi ma an chuahpi ko. Sinatein a naite aa thawkmi si tikah zapi tin ding cun chuahpi khawh a si rih lo. Lam kip in an i zuam. Mah kha cu vai Kawl holh cu tan ti ah dap ngei hrimhrim lo. Lam kip in an i zuam. Lam khat lawng ma si lo, lam hnih lawng ma si lo, lam thum lam li in i zuam. Zeicahtiah a committee chungah a tel vemi ka si caah khan a chung thilri tam i an lak khawhmi a ummi paohpaoh an ngeih khawhmi ummi paohpaoh kha a herhnak deuh ah khan kuat cuahmah a si ko, hman cuahmah a si ko. Cucu an i zuammi kong he aa pehtlai in hriamnam sermi te hna tah an ngei maw an ngei bak ta. Hriamnam ser kan ti tikah atu i media i chuakmi cuka zawn i cu ser khawh kha ser khawh timi an hmanmi pawl khi a department a ummi mah hriamnam a tuahtu hna department anmah nih an ser khawhmi paohpaoh kha an ser ve ko. Khoika dah an ser ti ka chim lai lo. An ser cuahmah ko net in an hmuhmi pawl khi sermi lawngte a si. Atu zong ser cuahmah a si, i tim cuahmah a si. CNA CNF zong hmuh dingah lam kip in kan kan kawl. Hmun khat lawng si lo, hmun hnih lawng si lo, kaa khat lawng si lo, kaa hnih lawng si lo, kaa tampi kan kawl. Kan miphunpi in hriamnam kan i tlaih khawh te ding tiang in zeitindah kan chuah khawh lai timi planning zong kan ngei ko. A hlan te kan chim dothlennak tuah i ralhrang hna aa kapmi kan si tikah hi hna nih khi aana an thlah hlan lo, kanmah te kan i uk khawh hlan lo ral kan tuk a herh lai caah a hme tein i tim ding ṭha lo nganpi i tim hau tiah kan hruaitu hna kan biaknak lei upa hna zong si ah a dangdang kan miphun i bochanmi hna zong si ah a dangdang kan hawile hna he zong si ah bia kan i ruah hna i tu hi kalpi cuahmah si. Hmung a ummi paoh kha kan hmang ti hna lai. Ngaingai te ti lo cun atu IED kan ti bom pawl le hiti a puak khomi pawl he aa pehtlai ahcun kanmah lei tluk i a tammi um lo. Kan sinah tampi a um, tampi zong kan hmiah khawh hna. IED he aa pehtlai in biatak tein cawlcanghnak zong kan tuah khawh hna. Atu nan i biahalnak chung i a van i telmi bom pawl an puahmi zong kha kha vialte kha kanmah lawng hlah e Sagaing le Magway tiang kha tampi phakter le kha bantuk kha tuah a si ko i cucaah cun hriamnam kong he aa pehtlai cun ṭhanchonak kan ngei cuahmah ko ti vial khan na bia kha ka van i leh lai. Tampi ka lawm. Siseh ṭha tuk kan i lawm. I atu nai kan pa bik nih a vun chim cia bantukin khan ti confidential information khi cu a tampi in chim awk a ṭhat lo caah khan mipi nih zong khan nan vun kan theihthiamnak lei kha kan in nawl hna i nan bia kha cu kan in halpiak ko hna lai natein khan a kan leh khawh zat tu kha kan leh le chim awk a ṭha lomi tu kha cu chim loin a vun um tikah khan na kan theihthiamnak lai kha kan in nawl ṭhan hna i hika hmun ah keimah nih kan in hal kan duhmi cu ti atu lio ah hin Rengkun hna khi ral a dai ngai rua tin khin kei nih khin cun ka hei hmu i zeidah lawt tak khi cu ka thei lo natein ti Rengkun hna khi ral a dai ngai. Cun atu ah khin ta a dangdang tlangcungmi hriamtlai phu an si zong khin ti ral an tho ve ma an tho ve lo timi bantuk kong lei kha chim awk ṭhat khan cun mah te kha mipi nih theih a duhmi zong khan vun um ngai ca khan mah te kha vun kan let ta. Lawm halnak ṭha ngaingai si ka lawm. Bia ruahmi si Naypyidaw nakin kan khualipi si deuh. Naypyidaw cu cozah zung umnak a si. Ralhrang pawl le a family kha tam deuh an umnak a si caah khan a biapi tiah ruahmi cu Rangoon si. Rangoon hin cawlcanghnak a um ko. Rangoon ah cawlcanghnak biatak tein a ummi atu C3C tangah khin anmah Rangoon, Rangoon he aa pehtlaimi ṭuanvo latu pawl tampi an um. I cawlcanghnak zong a nai tete kha aa peh hluahmah nan theih ko. Hmailei zong aa peh lai. Zeicahtiah mipi vialte nih mipi vialte nih a tam deuh nih hi ralhrang hna hi an duh hna lo caah doh le a si khawhmi lam paoh kha kawl kha an i tim. I nan theih cia bantukin PDF cu zeitik caan hmanh a rak um bal lomi si. I kum 70 le kum thum chung Kawl miphun nih ralkap a doh timi kan thei bal lo. I communist chan lio kha cu phundang 88 hnu in ABSDF Cawngta Tamaraw a rak chuak i mah dah ti lo cun Kawl miphun ngaingai i hriamtlai an tlaimi hna an um tuk lo tinak si. Asinain a luancia kum khat in Kawl miphun hna nih hriam an van tlaih i People Defense Force hmanh hi hmun 400 hrawng ah a chuak cang. People Defense Force lo min phunphun aa bunmi tampi nan rak theih rih ko kha. Kha pawl vialte kha anmah cawl cio an cawl i kan i timhmi cu pakhat lawng si. Hi ralhrang hna hi an hram in phong ding, tei ding. Cu lawnglawng ah kan ram ah zalong te kan um kho lai. Democracy ṭha te kan hmang kho lai. Tlangcung miphun hna nih miphun vialte nih mah tein khuakhan lai an ngei lai ti kha kan i fian tuk caah kan dohmi le kan kan i timmi cu hmunkhat te a si. Cu vialte cu a hlan cawlcanghnak a rak um bal lomi Tai Deta ci pawl ah Tai Deta ci ramṭhen pawl ah biatak tein an cawlmi cu si. I ramkulh a simi Pine ahhin kanmah Chin ramkulh kannih nih cun Chinland kan ti i kan ramkulh chung lawng ah Chin miphun kan um lo caah Chinland i chung i ummi Chin miphun vialte kan cawlcanghnak ah kan i tel. Kachin atu i ralhrang kahnak cawlcanghnak an i tel. Kaya full in an i tel. Karen full in an i tel. Cu pine pali cu atu PDF pawl he khan i fonh in NUG he i fonh in raltuknak ah tu hi kan lut cuahmah ko, kan cawlti cuahmah ko hna ti kha hika hin van langhter ka duh. A dang pine a simi Moon an ra rih lo. Sawm cuahmah an si. Sinain an ti khawh tawk in an ti khawhmi paoh kha an rak ti ve ko. Ralhrang hnu an zul lo. Shan Atu kan i kahnak ah kanmah he ral an tu rih lo. Asinain anmah le hmunhma cio in ti khawhmi paoh kha an rak ti ve ko. Bianabia MNDA kan timi hna Kokang tat te hna cu Shanram chaklei in ral an tu cuahmah ko, nan theih cuahmah ko kha. Cun Ta'an pawl TNLA zong ral an tu cuahmah ko. I cuticun a pikpak in an cawlcanghnak kha anmah tein ralhrang hna kan tei khawhnak hnga ding caah an rak ṭuan ve. Asinain kanmah he hmunkhat te ah command pakhat te ah cun rak lut kho rih lo. Arakan Yakhai pawl i kanmah sinah rian an ṭuan kho rih lo. Anmah tein dir an i tim. Nizan i Arakan vei army khi spokesperson Khain Tu Kha nih a chimmi hna kha cun an van theih ko lai. Kanmah tein ram kan dir lai. Ram le ram dang he kan i pehtlai cang lai ti kha an chim caah zeidah an duhnak si, zei lam dah an kal lai timi kha van zoh ngai cu a hau lai. Kha Arakan Army le Arakan pawl i cawlcanghnak kha nihin ni tiang ahcun kan sinah an um rih lo. Sinatein ralhrang hnu zong an rul lo, ralhrang zong an bawm lem hna lo. Cu bantuk cun kan cawlcanghnak kha a um i kan van chim khawhmi cu atu lio caan ah hin tlangcung miphun vialte ral kan tu ṭi rih lo natein kan i hlum bik caan le ral atu ṭimi kan i hlum bik caan si. A dang zong kha an si khawhmi lam paoh in an van i tel. Cun atu nai ka chimmi PDF vialte kha vialte zong kha an van cawl. Ramchung mi mipi vialte, civil society vialte, naingai party si zong ah an zapi te nihin ni caan ah dothlennak ah kan i telmi nih hin hma a kalter ngaingai i hi nih hin teinak a kan phakpi ko lai ti kha hika hin na biahalmi cungah kan van nolh ka duh. Ka lawm. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. I amah kong he pehtlai in khan te vun peh chap ka duhmi cu um, uh, tlangcung mi a dangdang pawl zong khati a vun i telmi khan tam ngai ti kha vun si tikah allies i hawikom allies ser khi ti i hawikomnak ser ka hi ting hama mantuk ser khi ta nan ser kho ma cun um, ser khi ta kanmah le kan ram cio cu ven a hau caah khan a ser kho ser ngaingai ding khin cun a si kho lo ruang cu kanmah le kan kan hmunhma cio kha kan rak ven a hau tikah khan allies cu kan ser kho lo na hei ti hnga ma sernak ning cang hna khi ta khua nan khang ma khang lo timi te kha vun theih ka duh. Elo ka kan i kan i lawm kan i lawm ba alliance kong he mu tapong su kan ti bai in cu kawl holh cun i alliance kong i ka khi tlangcung miphun dothlennak kan tuahmi tuanbia hin biapi ngai keimah zong National Democratic Front an ti NDF hriamtlai pakua i fonnak ah secretary ka rak tuan bal i mah ca alliance hi a biapi tuk kan tuanbia hin i atu ahcun kan zapi tein tlangcung miphun hriamtlai hi 18 kan um tiah kan i ruah. A hlan lio Khin Nyunt chan hrawng, Tan Sui chan hrawng i 1994 hrawng kangolnak tuahmi le atu i militia pitu sit ummi pawl kan rel lo. Kha rel lo khan atu lio ah hin hriamtlai 18 a um tiah kan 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 timi cu si. Mah pariat 18 chungah hin a tam bik kan i funnak hi PPST kan ti kah ngolnak a tuahmi phu hra hna kha hmun khat te kan i fun. I Peace Process Steering Team PPST kan ti phu hra kan si NCA min thumi kha kan si. I meeting tuah peng a si policy zong hmun khat te tuah peng si ralhrang hna kan rak i chawnh lio a hlan lio cozah he kan i chawnh lio zong ah khan hmun khat te ah zeitin dah kan kal lai ti kha khua tuaktan mi kan si. Mah hna kha aa hlum bik khan kan si tinak si. Asinain cucu a lai si lo. Alliance ah ruah khawh a si lo i NCA minthu mi phu khat ah van ruah ding si. Mah pahra le KNPP kan timi hna Karenni Progressive Party atu i Kaya State i ral atu cuahmah mi hna Karenni Army a ngeimi hna khi mah hna le cun KIO KIA Kachin hriamtlai bu hna phu hnih an van kan fonh i phu 12 nih federal principle timi federal a chekhan mu pawl vialte kha ngila khan ngan pipi tu in kan rak tial i atu i federal democracy charter anai i people assembly i an pass mi NUG le NUCC le tlangcung hriamtlai pawl zong nih kan support mi atu charter chungah khin cucu tam deuh kha hon i tial i ka van chim duhmi cu phu hriamtlai phu 12 kha hmunkhat te ah kan dirhmun i kha ding in khua kan khang ṭi, meeting kan ṭhu ṭi, rian kan ṭuan ṭi tinak si. Sinate alliance maw te alliance ah a min kan bunh ti lo. Cate alliance kan bunmi hi a tam ngai cang i kha alliance nih khan zeidah a chuahpi ti si cun alliance ah cun zulhphung tete um hau, amah le constitution tete um hau i mah nih khan tam tuk kha a ṭemṭawn tikah alliance um ti hlah usih law aa fun khawh vial kha i fun usih law policy tu hi ṭha deuh tein tuah usih law kan rian tu kha ṭuan ṭi hna usih law ti tu kha usa pen ruah a si caah cu phu hlei in hmun khat te ah a luang ṭimi kan si tiah ka van tinak si. Northern Alliance mi wa thok in United Wa Army maw UWSA pawl kha pawl le atu i Mangla le cun Kokang le cun Ta'an le SSA Northern le atu Arakan Army KIO zong a vai tel. Mah phu sarih kha Northern Alliance ah an um i mah hna tu kha cu dang tein a cawlcang ve mi an si. Annih nih an i timmi kha a cheu cu federal chung kan um lai an ti ko nain a cheu nih cun confederation bantukin Pi Thawng Mya Supawng Do Nai Ngan ram ram khat chung i federal si loin ram vialte ram pakhat le pakhat aa kommi dirhmun ah kan dir lai ti kha Wa le Arakan Army te hna nih cun cuka lam cu an kal caah khan cu Northern Alliance chaklei KIO tel lo pawl he khin hmunkhat te ah policy zong kan tuah kho lo a chekhan mu timi basic principle pawl zong kan i ceih kho hna lo anmah te an kal ve cucu phu hnih bantukin a kalmi kan lo i cuticun tlangcung hriamtlai pawl hi kan sining a si. Asinain kan i fian ngaimi cu kan zapi tein hmunkhat te kan luanṭi lo i pakhat le pakhat kan i kalh a si, pakhat le pakhat kan i rem lo kan i kah a si cun kan duhmi kan phanh lai lo caah hmunkhat tein kan luanṭi khawh lo hmanh ah a ken si tuah hlah usih. A bawmh khawh vial kha i bawm usih law i ṭanpi hna usih ti kha kan zapi te i kan lungthin chungah a nungmi khi kan kalpimi si ti kha na biahalnak kha van leh ka duh ko. Ka lawm. Siseh ṭha tuk kan i lawm. Sicun hika hin comment ah vun kan halmi le khan tlawmpal kan vun kal ta le te hika hin a kan halmi cu teinak hi hmu usih law NUG dirpimi federal ahcun maw siloah independent pi lai timi kha kan hal. Lama kha leh awk ṭhat khan cun tawk khan vun kan let ta law. Atu na khan na bia kha van pi te van ka hal ṭhan law zaangfah tein. Aw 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 aw. Thin an te. Teinak ah teinak hei hmu usih law NUG nih dirpi mi federal ahcun maw siloah independent ah dah na kan kalpi lai? Elaw, atu tiang ah independent ah kan kal lai timi kan i timmi khoika hmanh kan phuanmi um lo. I federal ramkomh ah kan kal lai. Mah federal ramkomh kan kal tikah kanmah tein khuakhan lalrenak nawl Kuba in piahṭhan khun kan ngei lai. Kanmah tein i uknak nawl Kuba in ochuk kan ngei lai. Kanmah le state cio ah kanmah nih nawl a ngei bik cheuchia aana sovereignty power kan ngei lai. Atu nai ka van chim cang. I kha sovereignty power kan ngei lai i kanmah kha nawl ngeitu bik kan si lai. Kha bantuk ram pawl aa fonmi federal ramkomh kha i pine pawl i kha bantuk kan ram pawl le a dang ram pawl kha aa tluk tein tlukruannak kan ngei hna lai. Naingai zongah Lumyu zongah kan tlu kan i tluk dih lai, kan i ruang dih lai. Ahohmanh sang hlei um lai lo, ahohmanh niam hlei um lai lo, ahohmanh tam hlei um lai lo, ahohmanh tlawm hlei um lai lo i kan miphun sinak, kan ram sinak in annih pakhat sin kannih pakhat ve, annih pahnih sin pahnih ve kha bantuk tlukruannak kha a ummi ramkomh kan dirh lai ti kha kan i timmi si. Ca cu NUG hi kan lungthin chungah buai lo ding a ummi cu Ciakala a dirmi si. NUG nih hin ralhrang hna kan tei tikah an van kan uk be lai timi khi ruah ruah lo ding. Mah Ciakala dih hin atun Kupyong i kala timi kan ram zeitindah kan i hruai lai, zeitindah kan kal lai timi constitution ram uknak phunghram vialte ṭial rih si lai, kan karlak i ceih rih si lai, kanmah Chin miphun zong Chinland constitution i ceih rih si lai, i ruah rih si lai. Maka khan mipi zapi te nih kan hnatlakmi constitution ning in thimnak a hon chuak te lai i mah thimnak nih mipi nih nan thimmi hna an thimmi hna cozah nih kan ram a ṭha cangmi ralhrang pawl kan tei hnu i ralhrang pawl anmah le ralkap pawl anmah le hmunhma cio an kalmi dirhmun he ramthar ah cuticun cozah thar nih a kan hruai te lai ti kha hika hin van pe ka duh ko. Ka lawm. Siseh kan i lawm. I question comment question kha pahnih hrawng kan vun pe ri le ti atu Mizoram chungah an tlaimi hriamnam ngai cang nga dah si an ti cun an tlaimi hriamnam pawl hi ralhrang an hriamnam hna sual mi si lo timi te zong kha a vun bet chap i bantuk hriamnam kong lei he pehtlai in khan vun kan let than ta law. Elo, Mizoram an tlaihmi te um pah i kan lung a ṭha lo ngai. Kanmah zong kei CNF, CNA ka si caah CNF, CNA khi hriamnam si loin phokhui guerrilla pawl mu atu zian pawl bom pawl he aa pehtlai khan an rak kan tlaih bal khan rak theih. Mah dah ti lo khan cun nihin ni tiang ah zeihmanh tlaih le khih um ti lo. I a naite i Saihai voihnih an tlaihmi kha CDF ralkap bu pawl i an ngeihmi si tiin kan theih. I tampi cu a lan ko natein mi khat te cu khati khan um tawn i tla sual ton tawn si i khan i khan tampi kan cawlcanghnak ah harsatnak an pe lai lo. I zapi te tluan kha cu kan duh ko nate a tluang lomi hi kha zong um ko lai. Khakha cu zapi te khan theithiam van theithiam hna usih law i kan kan veinak ah hriam kan zalhnak ah zeitindah a sef bik lai, zeitindah a him bik lai timi kha kan i zuam zungzal ko. Zeicahtiah mipi nih thawhmi phaisa si caah kha mipi mi thawhmi phaisa kha beibahang in hman kha a si kho lo. Cun i ralrin lo te hna, i sungh te hna zong kha si kho lo. Mah caah cun zeidah a him bik lai, zeitindah kan kalpi bik lai timi kha biatak tein ceih buin khi a herhmi cawk le kalpi kha kan i timmi si ti kha hika an van leh ka duh. Ka lawm. Kan i lawm. I pakhat te ka vun pe le te khang chung in Paletwa kan unau hna hi ta an thawng thei um lo i zeitindah a si hnga, zeidah an tuah ve hnga kan ti. Paletwa kan unau lei kong he pehtlai in. Elaw a vei hi Paletwa kan unau nan ti tikah Paletwa hi khi CNA ah hin Paletwa lei kan unau hin tam bik. Kanmah Chin National Army ah mu. I atu i kan kan defense deputy secretary zong cu amah Paletwa mi si. Cun ralkap chung ah hin anmah Paletwa mi an tam ngaingai. I kan chungah tam bik an i fun tinak si. I Paletwa lei CDF zong an um ṭhiamṭhiam. Paletwa CDF an um ṭhiamṭhiam i Paletwa CDF zong an cawlcang ngaingai ko. Natein na biahalmi he khi chungah a si lo nate kan van theihthiam dingmi cu CDF phu hlei ruk hrawng kan ummi CNA phu hlei sarih hrawng kha CJDC ah hmunkhat te kan cawlcang pi hna. Cucu nan zapi te theihmi si. I a cheu CDF cu ramdang ah tampi a myone lei in kan kal caah kan ṭhawng. A cheu CDF cu a ram amah le myone in ramdang ah chuakmi kan tlawm caah kan ṭhawng lo. Zeicahtiah ramdang i phaisa bawmmi le ramdang i pekchanhmi in CDF le atu i kan cawlcanghnak vialte cawlcangh a si tikah myone tam deuh a chuakmi le hmunhma tam deuh te ta tam deuh i chuakmi ramleng chuakmi kha an ṭhawng deuh ko cu. Cu tikah khakha ruah awk um ngaimi cu ramleng a chuakmi a ngei lomi kha khika an cawlcang kho lo an um i annih an ram dai bantuk raltuk dang um lo bantuk a um a si ahcun mak kan sung. An cawlcangh ve hau, an ṭhawn ve hau. Cacun kanmah myone kha kan ṭhawn za ko timi ruahnak he kan kal a si cun khan i khan kan raltuknak ah thazaang tampi. tampi a kan pe kho ding, thazaang tampi a chuah khawh dingmi kha chuah loin a um kho. Mah caah cun vei bawmhnak kan pek tikah, phaisa kan pek tikah zeidah kan pek lai, khoika dah kan pek lai, khoika dah kan luanter lai, khoika dah biapi bik timi kha kan kan zoh zungzal a hau. I hika hin okay, internet chung si caah khan detail cun ka van chim ah khan a ṭha lo caah khan detail ka van chim ti lai lo. A bik in kan ṭhan kha i ruang seh. Kan ṭhang kha i ruang seh law kan ṭhawn kha i ruang seh. I cucu kan i timh dingmi a si lai. I bianabia atu ah hin myone pakhat a ṭhawng ngai myone pakhat a ṭhawn lo cu kha a ṭhawnnak an i kap lai, a ṭhawnnak lo an i kap lai lo i a ṭhawnnak an i kapmi kha tam deuh in casualty zong a tam kho, rawhralnak zong a tam kho ko. Khika lei kha an duh tuk ko natein kahnak thazaang ngei lo in kah khawh lo tikah khika lei khan zeihmanh cawlcanghnak um lo. Khika lei ummi ralkap vialte kha a dang a ṭhawnnak ah khan ralkap kha a move ko la, aa ṭhawn ko lai. Ca cu a rak ṭhawn ve hau ti kha hika hin a phi a lang ngaimi cu si. Ca cun vei cu khi the whole movement pi ah atu kan cawlcanghnak ah a biapi ngaingaimi Chin National Army kan ngei. Anih cu the whole movement pi kha a tlaimi si. Atu zong Kachin ah a herh cun Kachin a raltu ko. Paletwa ah a herh cun Paletwa raltu ko. Kanpetlet ah a herh cun Kanpetlet raltu ko. Sagaing ah a herh cun Sagaing ah raltu ko i kha bantuk khan anih kha cu khoika paoh a kal khomi si kha bantuk ralkap kha ṭha tein kan ṭhawnter kha biapi. CJDC ah kan i fun i CJDC khan ṭhawng ngai in kan zapi tein a herhnak paoh a kal khomi ṭat kan dirh kha le kha bantuk cawlcanghnak kha kan ṭhawnter kha biapi ngai. Mah ca cu a chung i aa telmi hna CDF zong CNA zong mipi hna zong nih myone kip data kip a ummi a hlu pemi hna a zapi in thazaang chuahmi hna zong nih zeitindah thazaang kan chuah lai timi kha kan ruah thiam le kan i fun thiam a ngai hau ti kha hika in von langhter chih ka duh ko. I ka lawm. Kan i lawm. Cucun biahalnak dang lei kan vun lut ko lai ti. Atu CNA, CNF i a backbone cu kan ti ko le cu ti a resource a ngan bik hi cu Chinland Club a si ko rua ti hin ka ruah i Chinland Club tel lo in hin ta a dangdang lei in phaisa luhnak hei ti bantuk resource zong cun hriamnam hei ti bantuk ti bawmchantu a dangdang khi ta nan ngei ma ngei lo timi te kha mipi zong nih thei an duh ṭheo lai tiah ka ruah. Elaw, kan i lawm eh. I kan kan miphun i kan ṭhawnnak cu kan miphun chung a um hau. I kan kan miphun ralkap a ṭhawnnak cu kan miphun chung hrim kha aa thawh hau. Cucu a principle kan i tlaih dingmi tlaihtleng a si. I miphun phunkhat zalonnak caah cawlcanghnak ah a dang miphun nih an ra lai i an nunnak an thap lai i an rak kan kahpi lai ti kha a si kho lo. A tlawm ngaingai kha bantuk thilri kha. Cun kan kan ram mah te kan i kan i uk khawhnak hnga ding caah kan defense khawhnak hnga ding caah ramdang nih pine dang nih an kan zuan hnawh lai kan bawm lai ti zong a si kho lo. Ca cu kan ṭhawnnak le kan i kilven khawhnak hnga ding caah kan source ngan bik cu kan miphun si hau. Caan Chinland Club kha kan source ngan bik le kan ṭhawnnak bik a si hau tiah kan ti zungzal bik a si. 2010 kan thawk ka in 2015 thong nga hrawng minung thong nga hrawng kan i kan i phum lai ti kha ka rak ruah a si. 2015 2020 ah minung thong hra hrawng kan i phum lai ti kha van ruah a si. Na a practical ah aa phummi kha kan ruah ning in thil a kal lo. Aa phummi kan tlawm ngaingai. Ruah ning in thil kal sehlaw cu ni cu kan atu hi kan cawlcanghnak le kan ralkap phupi hi a lian nganpi a ser cang lai. I khoika hmanh in khoika hmanh in phaisa lut lem hmanh sehlaw kan miphun chung i a lutmi le kan miphun chung i kan thawhmi dah ti lo ahcun a leng kha cu chim awk a ṭha lo. Chim ding khi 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 a practical ah punghman te a luangpi si lo ca khan chim ding a um lo. Ca cun Chinland Club ah kan ṭhawnnak bik, kan mipi hna kan ṭhawnnak bik, kanmah chung kan thazaang um ko ti tu kha kan lungthin chungah hnget tein um ko sehlaw matin cawlcang ko hna usih. A dang i kan hmuhmi tu cu nan kawl maw kawl e? A dang in kawl lo cu a si kho lo. Kawl cuahmah a si ko. Ummi lam paoh kha kawl cuahmah a si ko. Sinain a bawmchantu siseh kha kan miphun kha thazaang a chuahmi kha kha a ming siseh law a bawmchantu kha dang pawl kha siseh ti tu khan thil kan ruahmi si caah khan kan miphun hrimhrim nih hi kan kan miphun zalonnak ca le kan ram kilkamnak caah kan rianṭuannak caah ṭuanvo kan ngei bik. A thawhtu ding kanmah kan si. Kanmah lo cun ahohmanh in kan bawm lai lo. Kanmah kan i thawh hau. Kan ngeihmi hnihkhat lawng a za lo. Kan zal chung lawng a za lo i kan kuang chung in, kan kuang chung zong lawng a za lo kan bank chung in. Kan bank chungah um lo hmanh ah rian tam deuh caan tam deuh rian kan ṭuan lai i thazaang tam deuh kan chuah lai i kan ngeihmi kan thawh lai i zalonnak tluk i a man fakmi um lo. Kan cawknak ah hin thazaang tam deuh kan chuah hau ti tu kha kan lungthin chung nung selaw tiah van nolh chap ka duh. Ka lawm. Siseh kan i lawm. Biahalnak kan vun pe ko le ti khi kan hnu zarh lei a dang pawl he bia kan i ruah tik zong ah khan a tampi kan vun i cei cangmi kha si si cu le nangmah pumpak hrimhrim zong kha vun in hal ṭhan kan in duh i ti. Atu Kawl ralkap nih hin uknak an vun NLD phuai nih uknak an vun lak in khan CNA CNF nih hin ta a Kawl ralkap hi cu a zer tuk mi an si caah hin uknak hi an lak ṭhan te ko lai an lak ṭhan te ko lai caah hin kanmah ralkap CNA CNF zong hi kan i timhcia hrimhrim hau resource lei a si zong ah ralkap thazaang si zong ah timhcianak kan ngei a hau timi khi plan te rak i timchungnak prevention ti bantuk tete kha nan rak ngei kho ma ngei kho lo khi ruah chungnak cia khi ti nan rak ngei ma ngei lo timi te kha vun kan chim ta law. Hello, ka lawm e. Bawi Khrih chuah hlan BC zanga lio ah before Christ 500 mu i maka lio khan Tuluk ralbawipa pakhat um Sun Tzu. Mah Sun Tzu i vai a cauk cu a minthang tuk nihin ni tiang minthang si ko. A sipuai lei zong ah lumui lei zong a dangdang zong ah kha kha an base i Sun Tzu method kha kha ning khan atu hi biatak tein khuaruahnak zong tampi a bawmh hna. Cucu BC 500 lio hrawng a rak ṭialmi si. Maka zawn cun Sun Tzu zeidah ti ti cun nan i kah lio ah nan i kah cuahmah lio ah zeitindah daihnak kan tuah lai ti kha khua nan ruat lai a ti. Nan i kah lio cuahmah zeitindah daihnak kan tuah lai ti khua nan ruat lai. Daihnak nan tuah lio ah kan i kah ṭhan tikah timi preparation timhlamhnak nan ngei lai ti. Cucu, cucu a palh kho lomi nihin ni tiang a hmaanmi si. Le nau na kah ngolnak kan tuah cak te kan ṭhu sawh hrim lo. Kah ngolnak kan tuah cak te zeidah kan tuah lai timi kha ruah cawh a si ko. Ca cu kha kah ngolnak kan tuah dih hnu in kan ralkap atu ralbawi kan hmanmi vialte khi zeitindah kha pawl vialte kan train hna lai, kan kalter hna lai ti kha rak ruah cia si. Kha lio te khan investment kan ti lai cu kan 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 ralkap kha rak timh cia si. A dangdang zong kha ti khan rak i tim cia si. Ca cu a cheu nih cun NCA min an thu i kangolnak an tuah i CNA zeihmanh i tim lo timi kha a si hrimhrim lo. Kan mino hna CR number kan ti i tu mino hna karlak ah tu a rak ngaimi a CR nan cun nan thei ko lai. Chin reserve number kan ngeihmi vialte kha kan kan mino hna cathiam hna kha kum fatin te tinlan pek si ko. Iton tinlan pek hmailei ah zeitindah khua kan ruah lai kan tuanbia hmaan lomi hi si hi a hmaanmi hi si hi hitin kan kal hna ding si timi kha rak i ruah cia dih si. Mah ca cun kangolnak kan tuahmi chungah ral a thawh tikah zeitindah kan kal lai timi kha kan rak i ruah cia ko, kan rak i tim cia ko. Asinain ka ti tawnmi cu ralkap nih hin 2008 Constitution ram uknak phunghram hi ralkap nawlngeihnak sang tuk a pek caah aana an ting te lai ti kha cu kan lungthin chung kan rak ruat lo. Sinain kan duhmi kan phan lai ti kha cu kan zum hrimhrim lo. Kan duhmi kan phanh ding caah cun kha lio i acozah a simi he tlangcung hriamtlai pawl fek tein thazaang khat kan kal hau timi kan zumhmi si. Sinain 2015 to 2020 ah kha lio i acozah he tlangcung miphun nak ah fek tein le pakhat le pakhat i theihthiamnak lak in ramkhel biaruahnak ah kan luh lo tikah kan thazaang aa hlum kho lo. Kan thazaang aa hlum kho lo tikah ralkap pawl in duhnak khan a lut ṭheo. Ralkap pawl in duhnak a luh tikah kannih tlangcung miphun pawl nih kan duh ti lo i kan duhmi phanh loin kum nga chungah zeihmanh lo aa chuahmi kha si. Ca cun kan rak ṭang ti thiam lo. Atu ahcun nangai party pawl anmah anmah khi Ciangkhai dah ti lo cun nangai party tam deuh he cun ṭanṭi a van si cang i Ṭhimfa tiam hmanh tlaih a rak duh lomi NLD nih nihin cu hriamnam kan i tlaih hau ti an ti cang tikah policy pakhat chungah lam pakhat chung kan kalṭi cang i kan thazaang aa hlum ngaingai, kan thazaang a ṭhawng ngaingai ti kha a lang. Hi bantuk khan kahngolnak kan rak tuah lio rak luangṭi kho usih law, rak i tong lengmang usih law, rak i chim lengmang usih law, hmunkhat te ah thazaang van chuahṭi usih law thlennak le kan kalpi cang lai. Sinate a rak si kho lomi kha van chim len zongah a kir ṭhan lo ding a si caah tu hnu in thawk in hi ralhrang hna dohnak ding caah hmunkhat te kan luanṭi hau, khua kan khanṭi hau, kan i ton hna hau ti kha fiang tein a langmi cu si. Cucu na biahalmi ka van i leh khawhmi si ka lawm. Kan i lawm. Hika kan halmi pakhat keimah nih vun in hal chap ve kan duhmi cu ti CDF hi mah le pengtlang cio in dir a si caah mipi nih mah le pengtlang cio CDF kha bawmh cio a si. Hihi CNF CNA caah thazaang dernak a si tiah na ruat maw ti kha kan hal. Macun a vun peh chapmi cu dothlennak a dih tikah CDF pawl hi hriamnam chia duh loin um sual hna sehlaw CNA ah an i fon dih kho lai maw ti kha vun kan hal chap i makha leh awk ṭhat khan cun vun kan let ta law. Hello, ka lawm eh. I CDF cu a pengtlang in dirmi si i pengtlang nih khan van bawm lo ahcun khoika hmanh in bawmhnak kha a um lo caah pengtlang bawmh kha biatak tein tha van pek a si. I pengtlang lawng si loin khua kip zong nih mah le khua i ummi pawl vialte kha he chet tiah kan ti khawh tawk kha van bawmh a si. I CNA zong cu mipi nih bawmh ṭhiamṭhiam a si. CNA cu ka chim bia bang mah le pengtlang lawng si loin the whole Chinland kan ram pumpi huap in ral a tumi le a cawlmi i Chinland lawng si loin Burma ram a ummi tlangcung hriamtlai bu pawl he zong pehton in rian a ṭuanmi si caah kha CNF CNA bawmh zong kha hlawt ding a ṭha lo, kaltak ding a ṭha lo. CDF bawmh rualrual in CNA CNF kha bawmh a herh. Ka bawmh hrimhrim a herh timi kha kan mipi nih kan lungthin chungah a um a herh ko. CDF lawng kan bawmh lai i CNA bawm ti hlah usih kan ti a si. Ahohmanh nih mah le pengtlang lawng mah le khua lawng kan bawmh cu CNA kha a tha der ko lai. Cucu logic a si ko khi khi ahopaoh nih theih dihmi si ko. Ca cun pengtlang a ṭhawn lawngah CNA a ṭhawng kho lai. CNA ṭhawng lawngah pengtlang a ṭhawng kho lai ti kha ruah chih lengmang a hau. Mah pahnih kha khi pakhat le pakhat aa bawmchanmi a si. Pakhat le pakhat aa kalhmi si loin hmunkhat te a kalmi si caah khan CDF a bawmmi hna zong CNF CNF kha punghman tein kan pekmi leng a herhmi vialte tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an kan timi kha tlam van kan tlinpiak hram u ti kha hika hin ka van chim duhmi si. I cucu CDF le CNA kong he aa pehtlai in an kan halmi ka van leh khawhmi si law a pahnihnak ah atu i Spring Revolution a dih i ralhrang kan thlak khawh hna hnu in CDF um lo tikah CNA ah an i fon kho lai maw timi biahalnak kha tik si lo atu zong i fon khawh a si. I vei frankly kan chim a si ahcun CNA ah tampi lut hna usih tiah kan sawm hna. Hriamnam tlaih ding a um lo i khuachung kan um sawsawh nakin CNA ah ral ka tu ko lai, ralhrang do ding a pek aa thawh cu a timi CNA ah tampi lut u. I tampi luh kan herh. Tam deuhdeuh kan ngei ah CNA a ṭhawng deuhdeuh lai. CNA a ṭhawn deuhdeuh kan miphun ṭhawng deuhdeuh lai. Mah ca cun atu tein mino vialte a lut khomi vialte CNA ah luh ding in kan van i sawm hna. Khi kan ram a ṭhat tik i CDF in CNA ah luh khawh si lai maw ti luh khawh si tuk. Atu hmanh ah cun hmailei zong a nga ṭhiamṭhiam. I cucu aa tlai dihmi si ti kha hika hin ka van thleh duh. Kaa lawm. Siseh kan i lawm. I hika hin a vun kan hal rihmi cu ti Thantlang lak hi tah nan i tim maw tim lo timi te kha Thantlang kong he lungfahnak he tel chin khan te a vun kan halmi te kha vun kan let ve ta law. Hello, kan i lawm e. Ral a tumi kan si caah ral tei cu kan kan priority si. Ral tei kha kan duh bikmi si. Mah caah cun ral kan tuknak ah khoika ral kan tuknak paoh ah tei usih ti kan duh. Thantlang lawng a si lo, a dangdang hmunhma zongah kan ral kha tei hna usih ti kan duh. Nan tu hna lai maw? Kan tuk hna lai. Atu zong kan i tu cuahmah ko. Zeidah kan i timh tiah kan i chim cang. Kan Chinram kha kan Chin miphun i kan humhak lai. Hi ralhrang hna in hmunhma si lo. Cacun ralhrang hna cu kan ram kha a rak kan luhhnawhmi, kan ram a rak kan chutmi kan si caah kan rak kan dawi hna lai. Cacun ralhrang hna kha khati khan kan miphun nih kan i timhmi a si caah kan ram kha kilven ding kan i timhmi si caah kha kah ding kha cu kan tau an si. I kan miphun nih kan mipi nih zeitluk in dah thazaang kan chuah i zeitluk in dah ṭhawng lak in ralkap kan dir i timi cungah tam tuk aa hngat. Tu tu vawlei cungah thazaang timi ah hin a biapi bikmi cu ralkap thazaang, hriamnam thazaang a si ko. A si kan sipuai lei ṭhetkhat cu a hei i pehtlai dih mu. Hriamnam ṭha kan ngeihmi, ralkap ṭhawng kan ngeih a si ahcun kan ram chungah ahohmanh um kho lai lo. Zalong tein kanmah te kan i kilveng kho lai. Hriamnam ṭha kan ngei lo, ralkap ṭha kan ngei lo si cun aho paoh nih an kan luhhnawh lai i aho paoh nih an kan uk ko lai. Zeicahtiah kan ṭhawn lo tikah mi nih uk awk ṭha lo. Nihin ah Ukraine le Russia khi zoh ko zohchun awk ṭha ngaingaimi cu khi khi si ko. Caan hriamnam ṭha deuh, ralkap ṭha deuh ngeimi nih thazaang hmang in nihin ni tiang 21st century kum zabu 21 tiang ah mi an nehsawh rih ko, mi an luhhnawh rih ko. Ca cun nihin ni tiang ah nuclear ngeih an i zuam rih i thazaang balance tuah ding in ramkip nih an van i zuamnak a si caah khan kan miphun hna nih ralkap thazaang ṭhawng deuh le hriamnam thazaang ṭha deuh kan i ngeih si cun a zei paoh kha kan i kilveng kho lai. Ral zong tei lakin kan tu kho lai. Tlamtling tein kan cawlcanghnak zong kan tuah kho lai ti kha hika in van chim ka duh. Ka lawm. Siseh kan i lawm. I tucu nazi pakhat le minute 40 deng leng bia kan vun i ruah cang i ti kan pa zong hi a vun ba ngai cang lai i a donghnak bik question tu ah khan kan vun lut cang ko hna le ti si atu tunai kan vun chim bantukin khan pengtlang tete zong in siseh cun Laimi cu kan vun i ṭhen ṭhek ngai ca khan ti a dangdang hriamtlai phu tete zong khan vun um i zeiruang ah hin dah CNA CNF hi a ṭhawn hrimhrim a hau a ṭhawn hi zeiruang dah a biapit timi te kha a donghnak bik te ah vun kan ruah ta law. Elaw, kan i lawm e. I CNA cu Chin National Army a si. Miphun aiawh in dirmi army a si caah cu pakhat te cu Chin miphun nih kan i ngeihmi a si. CDF cu Chinland Defense Force a si i mah le pengtlang cio defense ding in dirmi a si. I Chin National Army cu hmunhma pakhat lawng si loin the whole Chinland caah a herhnak poah ah ral a tu ding, a kal ding a si, rian a ṭuan ding a si. Mah caah cun kan ram zapi huap in Chin National Army cu ṭuanvo a ngei. Kan miphun zapi te kilven ding in Chin National nih hin Army nih hin ṭuanvo a ngei. Cu lawng hlah, Atu kan Chinland kan timi kan ram humhak ding le cu bantuk area pawl kan kut cungah a um ding ca zong ah khan Chin National Army nih a bik in ṭuanvo a ngeimi cu si. Cacun miphun ralkap kan ngeihmi hi atu caan lawng si loin kan ram democracy ram a si i federal ram kong a si tik zongah kan state kan Chinland state humhak ding in ṭuanvo a rak ngei te dingmi Chin National Army a si. I National Guard kan ti te lai maw silole State Army kan ti te lai maw a min cu va um ko sehlaw kan miphun dirkam ding kan state dirkam ding kha hmailei pi tiang ah ṭuanvo a ngeimi cu si. Cu leng a pin lei deuh kan van ruah si cun Federal Army kan dirh tikah atu bantukin Kawl miphun tam deuh le okay miphun phun khat lawng nih Federal Army kha hmunhma a lak i a uk a si ahcun atu bantuk i aana sin pawl ralkap aana tingnak pawl a chuah lai caah tlangcung miphun pawl aa zat tein ralbawi thiamnak cawnnak zongah kuat ding, Air Force zongah aa zat tein kuat ding, Navy zongah kuat ding, infantry zongah kuat ding kha bantuk federal ralkap kha dirh a si te lai tikah cu tikah cun Chin National Army kha a biapi tukmi dirhmun a dir lai. Caan National Army a si bantukin Federal Army ca zongah ṭuanvo a rak ngei te lai caah khan CNA a ṭhawn cu a biapi bak. CNA a ṭhawn, Chin National Army a ṭhawn si kan miphun a ṭhawng. CNA kha CDF nih a van bawmh, an i bawmh tawn a si cun kha vialte kha ṭhawng ngaimi movement atu bantuk kan chuahpi bantuk hin CNA ah khan tam deuh van i fun hna usih law atu nai ka chim bia bang khan kan i khat ko eh. Asinain Army ah Chin National Army ah tam deuh kan van luh a si cun khoika poah ah rianrang tein command pakhat tangah a kal khomi kan si tikah kan raltuknak kha effective lai. Cun vai rianrang tein kan duhnak zong kan phan kho lai, ral zong ṭha tein kan tu kho lai ti kha hika hin van langhter ka duh ngai. Cun kha bantuk a ṭhawn khawhnak hnga ding caah aho kut man um lo kanmah kut a um. CDF kan naule vialte, pengtlang hawikom vialte, vawleicung ramkip ummi kan miphun vialte kan kut cungah kha ṭhawn ding le ṭhawn lo ding kha a um. Thlakhat ah zakhat rianṭuan khomi nih thawh usih law kan National Army a ṭhawn tuk lai ning hi kha kha cu nan zapi te nih nan hei hmuh ciami si. Thlakhat ah zakhat lawng mu. Thlakhat zakhat cu van ruat u law nikhat ah ti thawl pahnih lawng si. Nikhat ti thawl pahnih te kha tlangsang an kai, horthuk an zuang, an thisen in, an nunnak in kan miphun humhim ding le kan ram humhim ding caah an pek i cu hna caah ti lang hnih te tal ni khat ah na thawh ve lo a si cun Chin miphun tiah i ti ding ah i ruah ngai ding a hau. Miphun caah tangka thawh duh lo, ram ca le aa pe tangka thawh duh lo i a ṭuan duh hrim lomi nih Chin miphun ka si, Chin miphun ka daw ko, kan ram ka daw ko kan timi cu lih a si. A practical aa tel lomi chim sawsawh kha nihin ni caan ah a si kho ti lo. A practical bakin kan miphun kan dawt a si ahcun kan ram kan dawt a si cun zeidah ka tuah khawh ve ti kha kan i khin hrimhrim hau. Kan ngaih na hmi in kan ngaih na hmi an tu caan hi bung caan a si. Kan fale nih an kan chim zungzal. Ramdang miphun dang hna an tahchunhmi cu a si ko natein miphun dang hna nih cun an miphun lohlainak, an ram lohlainak ca ding a phanh tikah cun an ngaihchiah cu chim lo an nunnak thap tiang hmanh in rian an ṭuan an ti. Cucu cucu miphun dang hna nih an ngeihmi lungput si. Ca tu na kan vice chairman nih chim bantuk in miphun dang hna kan uar tukmi kha si kha nihin ni ca kanmah hi zei bantuk dah kan si ti kan van i check ve ding kha biapi ngaingai. Kan ram tliktak i khoika paoh phanh i zei bantuk miphun paoh ah va i chuah kha poi kan ti lo cun miphun tlau kan si tinak si ko. Ka dirhmun ka tlau cang hi ta ti kha van i check nak deuh fawn ngai. Ca cun ka van fun duhmi cu CNA ṭhawn khawhnak hnga ding caah kan miphun kut cungah a um. Cucu kan tuah khawh fawnmi a si. A har maw ti le a har fawn lo. Tuah duhnak lungthin kan ngei i thazaang tlawmpal te van chuah kha si ko. Thlakhat ah chingpu nikhat na ṭuan thlakhat nikhat te na ṭuan a si cun cucu na tlamtlin kho kan tlamtlin kho. Caan ram le miphun caan nikhat te kha na caan van pe ko law thazaang van chuah deuh ko law hi kan cawlcanghnak hin van i tel hram ko. Cu kan miphun nunnak a si. Kan miphun damnak a si. Kan ram nunnak a si. Kan ram damnak a si. Le nau hna, thaizing thawk in van i thawh hna usih. Kan miphun caah rian ṭuannak ah kalṭi hna usih. Nihin caan tluk i caan ṭha hi zeitluk hmanh kan hmu ti lai lo. Nihin caan tluk i Burma ram chung ummi miphun vialte kan ṭuanṭi caan hi a um ti lai lo. Hmailei caan ah ka duh ko, phanh ka duh ko na ti len zongah na phanh khawh ti lai lo mi caan a rak si te lai. A caan lio te i tuah fuh le tuah thiam kha a biapi tuk hringhran i caan hi lio caan ah hin kan zapi tein luanṭi ding kan in sawm hna. Ṭangṭi hna usih, ṭuanṭi hna usih, teinak kan hmuh hrim lai. I ka lawm.